Shwmae! Da ni yma yn Gŵyl Fwyd Llangollen a rydym ni yn mynd i flasu beef jerky, original barbecue neu spicy chili. O'r cwmni Get Jerky. Iawn. Mae'n rili neis. Yndi. Ond mae'n andros o syth. Mae'n galed. Mae'n neis. Mae'n andros o syth. Ni flasu spicy chili. Rydym ni'n mynd i trio barbecue. Mae'n rili neis. Mae'n neis hefyd. 10 allan o 10. 7.5 allan o 10. Bydd fi'n trio beef jerky o'r cwmni Get Jerky a bydd Mae ganddyn nhw hefyd. Dwi'n llysiau. Ie. Mae hynny'n un original. Different tastes of beef. Di o'na? Siŵr. Ydy bod yn cael y barbecue. Dwi'n trio y spicy chili. A dwi'n mynd i trio'r original. Iawn. Okay. Diddorol. Mae'n fath i fel dried out barbecue. Mae'n anodd i fel bita. Pam chewy. Pam ti'n cael o mae'n neis? Mae'n flasus. Dwi'n meddwl mae'n trio fel saith. Sa'n ni'n dweud 8. 3. Rydyn ni'n trio y glas spicy chili. Mae'n really neis. Dwi'n ddim rhy spicy chwaith. Diddorol. 7 allan o 10. 2 allan o 10. 9 allan o 10. Rwy'n newid fy sgôr i 8 allan o 10.